Mio nome è Alexander, che è Sasha, russa maniera Sasha, che è in russa maniera di Sasha. Mi ha anche un nome russo. Mi voglio essere in Cefurgo di Armenia in Yerevan, che è esperantigis, gis, ogdec plina, ogdec sepa. Mi partoprenis in quelca in esperanto in rencontigio e congresso in Polando, in Varsovio, che in soviet periodo in quelca alia urbo in Moldavia, Ucraina. Mi estas ingeniero, laboras en climatica compagnia, kai mi anca sentas ke Esperanto helpis min en la biznesu. Kiu maniere? En pro tio ni havas amikojn en multajn da landojn, kai ni povas fari direktajn kontaktojn kun esperantistoj en alia biznesa partnero en Ĉinio. Li estas esperantisto, kai sed ni li ne estas esperantisto, ni ne povas fari kontakton kun. Tre bone. Mi pensas ke Esperanto estas unika kaj tre forta instrumento por disvolvi amikeco. Mi pensas ke en Eŭropa Unio estis grupo de tradukistoj, kiu tradukis ĉiujn orderojn por Eŭropa Unio en la ĉiuj lingvoj membroj de Eŭropa Unio landoj, sed oni havas proponecojn por traduki unu dokumento nur en Esperanto. Por disvolvi la membroj de Eŭropa Unio. Jes, eble angla lingvo estas kaj politiko de Usono kaj alia eŭropia. Oni kuŝis angla lingvoj, sed Esperanto estas populara intelektuala grupoj kaj kaj estas maybe ne pli disvolvis, sed estas havis grupojn de kiu tre ŝatas Esperanton. Kaj stabilajn grupojn kiu ŝatas Esperanton. Ĉu vi kutime retparolis kun aliaj esperantistoj interrete? Jes. Kaj en Ĉinio? En Ĉinio kaj Ukraino. Kaj ankaŭ voĉparoli aŭ tekstparoli? Tekst en elektronaj retmesaĝoj.